Kadokave ta kimi video along kardom. Lapen non Dihu series nangklang le abangke. Series lo jalo. A video kimi kimi nangklang lake. Kesoi keret ahin le langpon nang. Kesoi keret ta kaprek kaprek kesoi keret abang kali. Lason apot theklongle pinpin ahormu ya Mirdong Prakso lahai kesoi keret si langpon ni. Tangte pini video langpon nang. Non abangke dambomlo. Anke lahenlo yo ahormu ke. Anke selam abangke Tren Tren. Hoi Kamsing. Mulang tha. Yes. Hello puno diko. Non dambomlo yo. Ahormu ke keselam abangke ho purit mendu na. Lapen non nangklang video isi hini kethom. Hini kethom ason video di. La Karbi Mirdong Prakso selam kaselam video si nangpaklang pon ikpo. Mane kesoi keret ahin le. Yes, koli nanglelo de, mendu nanglelo, mendu lelo, hu lake mendu ho. Lapen lake hidi area lo. Lapen Sir Production atum la Nere Jaidi pu a film kata Lulun Arjan ka-shooting adim kali setame dak ke la kaselam abangke shooting bo dak abangke. Laso mendu lo malu. Kamsing lo dak abangke actor ke. La Nere Jaidi hipo dak lun mamponon. Non abangke athak arlu dun nang. Yes. Adong kam lo yo lake. Anke lake. Dak selom dolo, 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 dolo. Kangni adim si kalu. Anke non ano kaprek atum ke bang itum telang, neli non alom shooting paklang ikpo. Dah, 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 ho. Lapen pini keselam ahormu ajaimek ke latum si mainly yo. Tanmay, say hi. Hello. आप लोग कहाँ से हो? Just say what. We are from NID Jorhat, but I am from Chennai. And I'm from Gujarat. Oh. Alanglitum lo dei, latum lo documentary selami. Latum ke pu Kamsing abangke. Pini lo selam abang lo. Lason long ke selam po. Muri pongsi. Muri tetet puta puyo. Lapen keselami process nangpaklang po dak dei, lang ding. Aphu la apekpek kebonai aphan, pongsi so bonai aphan la asek along rot tangle lote. Non asek along soilap lo, soilap aphi si non ke dak lang nangpo, konat pusi kehong nai ma la apongsi apen aphan, achot chalot aphan dei. Non la pang-ar bomlo, la arki padoi aphan la achot chalot along asapso pang-ar chetpo. La tangte arki domoi ma lang. इसको धीरे से काटना पड़ता है क्या? हाँ। Non la aso bonai bomlo, la achot chalot aso abang la jongsi ketanglo pulote dak kehong ketang lo jo. Angkok kehong ke non ne arki domoi ma labang chethak ma chethak-the ma anchot la lake. Chethak chethak lo bo. La tanglo non ke. To, tangte bo tangte. Testing dei. Lake pilo ante? Mirdong Prakso pu putong pu ma? Mirdong Prakso along kethip kebudunji lahai hui aphan le muri pongsi abang. Muri pongsi abang lake dei. Labang muri pongsi abang. Yes. Ahormu ta lahenlo dei. Lake kebutji ke ining hangling ili kopi ma pardon thek lun, kopi alun ma thek, lun imi ta chok, lun ban chok. Nangchomkan along alun kopi ma thek, keplang alun, jat alun along ta la dunlaplo. Pongsi ateng lo, pongsi pima but thek lason jalo lata lun along ateng lo. Non abangke pilo Kamsing selam ke? Non abang krongchui si selam. Krongchui. Polasi. Halatum pine pa-choice nang kopi action style tong pine nai ne kalo bang tong. So you guys choose which one would you like to make, कौन सा बनाना चाहिए वो पूछ रहा है। अच्छा। Pini angbong si hini amir dong prapso selam te bogeri, Kamsing. Kalang la. Lake non pilo selam ikan te? Non mai Krongchui abang la selam. Oh, mai pen paklang paklang lang lang lo. Krongchui. Isi ke, kivu la ari do Krongchui lo. Lake ari pensi pu vung po lapen isi abang ke. Kardeng. La ta eri abang eri lo lake kardeng abang ta lake. Eri pensi kardeng po angho abang lapu pini nangpo. Labang theklong thai po nanglitum ta Assamese tribe atum do. Assamese la Parok atum akhei atum do. Tame labang ke Karbi atum akhei along chodang na bon neli theklong do. Ari do labang ke. Kamsing. De than tha la Krongchui selam an pipilo nai. Krongchui selam aphan ke ahokpet dak ke nokek abang kenangsot lo. Tari abang he. Tari abang dovek nangpo. Ahokpet la-an vet ta chok. Chek abang mesen ason inghin achek ason do pulote inghin achek si pensi kemenai lo. Anke kosonson lo, la than la mo kecheng pen ejut an pipi si dama. Dak ateng pulote, Krongchui along ateng pulote la kelang mena chini kopisi nai ma la achek ba inghin achek menai lo lapen kesonsi aphan ke la nokek tari nokpak lahai hui nangpo anke ladak pente la soitang lo, pini lo chethak lo, arki chethak lo pulote la hon abang nangpo, hon paklai si rak si la kevung-i nangji aphan heihui rak nangpo lapensi dak keding kethi abang kethe kebi abang pangbar ponchot an achok lo. Pinon la nang kopilo klem, keklem bom hente lake, ane ke? Non abang Krongchui aphan si. Kali kali non la plak dak nang na kali ma? Kalau, oh, plak dak. Plak dak. Pi aphan lo ne plak dak lake? Labang ke apok lok lo lake. Ahokpet lapu ahun asi enji mati ho. Ahun alote asapso la pini abang koson lo. Asapso ingtang chet lapen la vung jomjom lahai hui. Oh, mane pachinglok dap di aphan. Pachinglok dap di aphan lo. Oh, oh. Apok lok nat pulote hala ke ahu avedet mati. Hala vung jomje lo. Pian. Non mai Krongchui aso soi bomlo, aso lake tanglo tang para arki doma ema langme lang ke. Dei. Kapu paklang tha? Non la aso abang kesoi abang tanglo sitame non ba arki doma ema non ba ari kekok adim. Pinchong nangpo dak. Dei. Sono chok buka. Chok. Ini. Arki ave cholo bonane. Demo. Kidena buka jute. Ai, kesoi ko ke la nang kibut kaprek nang dika. Nane kepa-er alun. Charli nangde ho, mori pongsi pen. Suni, suni. Ano. Mane nami pulote ko-an po? Address jajat details than tha. Address ke lapu Diphu University Road, ko-an lo kilometer 6 along Singtiso arong. Wai pulote lapu Mirjeng Club nat pini symbol do lapu nat lo. Anke ahok pen neli men ke Kamsing Tisso, neli rong men ke Singtiso arong. Anke pipi ahormu lo hi la muri, labang muri pongsi le hedi. Ah, la anke Krongchui ta longpo pini video along ke. Theklong lo mati di. Krongchui ta longpo. Krongchui ta longpo anke. Loi muri tongpo, muri kaprek, lahai kaprek, chengburuk. Oh, oh. Anam abang ke mo. Anam abang ke mo. Contact ke cholo ke di. Di. Chok.